Good morning, Hoover Huskies. My name is Ramiro Carranza. I am the principal at Hoover. We welcome you back to another great year. And this is a very unusual year, but I know you will do great and you will do fantastic things. You have a team that is here to support you. You have excellent teachers that are going to be helping you. I know you will do great. Thank you so much, and let's have a great year. Buenos días, familias de Hoover. Mi nombre es Ramiro Carranza, soy el director de la escuela. Les doy una bienvenida muy cordial. Yo sé que este es un inicio de año un poco inusual, pero yo sé que vamos a estar muy bien y que todos vamos a hacer excelente trabajo. Bienvenidos a Hoover. Hello, hola, I am Lupe Guzman, the middle school vice principal. I am so excited to be back. I miss you all so much and can't wait to see you in person while we are safe and riding the wave. Let's keep learning together, get stronger as a community. We're one team together working for education. Hola, soy Lupe Guzmán, la subdirectora de la escuela secundaria. Estoy súper emocionada de que estemos juntos otra vez. Queremos seguir educando a los niños, trabajar juntos y la verdad no puedo esperar hasta que estemos físicamente juntos, pero hay que ser pacientes, seguir las reglas mientras pasa todo esto del COVID y hay que seguir aprendiendo juntos como una comunidad, trabajando para servir a nuestros estudiantes. Gracias. Good morning, Hoover. I am Julie Thompson, the vice principal that oversees TK through 5th grade. It has been a very exciting morning here at Hoover, visiting your classes and seeing your beautiful, excited faces. We are going to do a lot of great work, and you are going to develop some great skills for the future. So also, I'm looking forward to the day that we're back on campus, but until then, I will be visiting you online, and we are here, all of us, to support you. Buenos días, Hoover. Soy Julie Thompson, la subdirectora de primaria de los grados TK hasta 5º grado. Soy muy emocionada de estar aquí con ustedes y también de ver sus caritas en sus clases. Visité algunas clases esta mañana y están ahí mostrando sus destrezas de tecnología que les van a ayudar muchísimo en el futuro y obviamente también estoy esperando el día que estamos aquí físicamente, pero hasta mientras voy a visitarles en la red, en el espacio tecnológico y bueno, les deseo un año maravilloso. Hoover families, this is Veronica Lobos, Community School Coordinator. I look forward to meeting you. I'm here to support you and your students, so please feel free to contact me if you need any support. De Hoover, me llamo Veronica Lobos, estoy aquí para apoyarlas, apoyar a ustedes y sus estudiantes. Pueden llamar a la oficina y hablar con Veronica en el de familia. Go Huskies! Go Huskies!